Күндү телевизоры көрөөччүлэр, туохха баҕайы хонтаата Санкт-Петербурга улахан аан дойду таһымнаах конференция буолбута. Юридическай диэн, вот быраабы үөрэтээччилэр киэнэ. Онно маҥнайгы биир бэлиэнэн буолбута Михаил Михайлович Сперанскайга памятник аспыттар. Мин ааспыт биэригэ кэпсээбитим, боһулуччулаах киһи кэлэн Сибиир олохтоохторо эрэ буолбакка, Россия омуктарыгар үгүстэригэр киэҥ быраабы уонна бэйэлэрэ дьаһанан олорууларын ситиспит киһи буолар. Улахан өйдөөх. Киниттэн аҕалыбын то дьэ бу туохха особое мнение диэн бу Сперанскай манныгы били тугу оҥорбутун кэнниттэн 80 жыл буолан баран саха бастаахтара докумуон оҥороллор. Онтон Иннокентий Степанович Говоров диэн уһулуччулаах киһи баар этэ, Бороҕон улууһун кулубата. Ол киһи уонна Арҕаа Илин Хаҥалас, Нам уонна Дүпсүн биллэр-көстөр дьоннор илии баттыыллар. Оны хаалыылларын бу ким Эсперанскай таһаалыыллар. Туох ныне действующее положение сибирских народ и народцах, изданное 22 июля 1822 года, представляется гениальным произведением величайшего государственного ума, каким был бывший сибирский генерал-губернатор граф Сперанский. И в основе своей до сих пор не потеряла своего жизненного значения. Уонна дьэ туох үтүөлээх уруйаллар. Этэллэр бу биһи олохтоох ыраһакалар төрүт өбүгэттэн аҕаламмыт олохпутун хайдах баарынан хааллара сатаабыта диэн бэйэбит үгэстэрбитигэр биһи олоҕуран олорбуппут. Ол онно кини үтүөтэ олус улахан диэн эппит. Аны бу маны тута хайа да былаас уларытар кыаҕа суох диэн. Тоҕо диэн өскөтүн олох ирдээбэт буоллаҕына диэн. Аны всю важность и благотворность этого закона могут понять, оценить только те, кто пользуется его покровительством. Сахалар биһи маны олус туһанан олоробут диэн олоробут. Аны бу биһи дьоммут иннэ диэн суруйаллар. Иннокентий Степанович мин бэйэм санаабар саха норуотун биир биллэр-көстөр киһитэрэ буолбакка, кини өйүнэ-санаатына халаттарбыт элбэх быһыылаах. Оҕолоро туһунан эмиэ бары биллэр-көстөр дьоннор буолбуттара. Только былаас соччо маанылаабатах дьоннор буолаллар. Аны ити биһи сүүрбэһис үйэн ааспыт кэмҥэ эппитим сэбиэскэй былаас бэйэбит төрөөбүт дойдубутун ыт дойдута диэбитэ. Уонна түрмэ народов диэн сыана баспыта. Ону сэбиэскэй да кэмҥэ холобура син өйдүүр киһи элбэх буолла. Билин 1955 сыллаахха ким Мартынов диэн учуонай бу Якутия по наказам комиссию 1767 года о сочинении проекта нового уложения диэн үлэлээх олус интириэһинэй. Манна оттон ирдэбил буолла. Баайдары былааһы үөхсэр даҕаны онтон баар докумуоннарга олоҕуран этэр. Хайдах биһиги нуучча судаарыстыбатыгар киирбиппит даҕаны олохтоох норуоттарга сахаларга с любовью и лаской диэн эпт. Барыта оннук сыһыан баар буолуохтаах диэн. Онон сүнньүттэн 1632 сыллаахха киирбит эбит буоллахпына, ыраахтааҕы ыйаахтар барыта оннуктар. Атаҕастааһын, баттааһын эҥин диэн суох. Уонна туохха бу үлэ таххар, бу политика олорбут дьоннор киэнэ, бу Майнов суруйар юридическая автономия якутов баар этэ. Ол аата биһиги бэйэбитин бэйэбит дьаһана олорбуппут. Государство тугу ирдиирэ буолуой? Нолуок эрэ. Дьаһаахт. Ону эмиэ учуонайдар үлэлэриттэн көрдөөн биһи нолуокпут атын туохтарга тэҥнээтэххэ наһаа улахана суох. Только биһи айылҕабыт ыараха тымныыта, айылҕабыт уустук балаһыанньата туох олох аһара оннук үчүгэйдэ диир кыахпыт суох. Ол гынан атыттары кытта тэҥнээтэххэ биһиги наһаа оннук туохтуур кыахпыт суох эбит. Ытыыр, оҥуур биһиги баттаабыттар диэн этэр кыах суох. Юридическая автономия диэн. Ону бу туохха бигэргэтэр докумуоннар элбэхтэр, олоро бу ким баар дии. Ыраахтааҕы дьаһаллара бааллар, хара манныгыттан. Бу законодательство Российской империи диэн эпт. Манна манныгы дьаһаллар таһаалаатаххына барыта ол туһунан бигэргэнэ турар эбит. Самоуправление народов Севера государство не вмешивалось. Бэйэбит хайдах дьаһан олорбуппут курдук олорбуппут. Сүнньүнэн. Аны бу туохтаан этэ биһиэхэ эмиэ манна өйдөбүл баар күүстэринэ үрэхтээбиттэрэ крещение диэн эпт. Ону тыһыынча 685 сыллаах уураах эмиэ үлэлээн кэлбит ыраахтааҕы дьаһала. Онно бэйэлэрин итэҕэллэрин тутуһа ырыттыннар диэн. Уонна не обращение ими новокрещенных прежние туохтан күүһүлээһин суох буолуохтаах. Бэйэлэрэ хайдах аныыларынан ону туохтаатынар диэн. Итэҕэллэрин туттуннар диэн. Олохторун дьаһайдыннар диэн. Биирдэ тыһыынча 714 сыллаахха Петр Первый туга таххар. Бу манна дьэ Хевецкэй кэннэ элбэхтэ туһаммыттара. Төһөккө да суруйбуттара буолуо об уничтожении кумиров и кумирниц у вогуличей, у остяков, у татар и у якутов и о крещении всех народов христианской веры диэн бу туохтах яахтах. Бу яахтаххар ахсынньы ый алта күнүгэр 1914 сыллаах. Онтон тута атын ыйаахтахара. Өр буолбат, биһиэхэ кэлэ да илигинэ буолуо. От ыйын 31 күнүгэр 1919 сыллаахха о некрещении татар и других иноверцев против их воли. Баҕарбат буоллахтарын туохтааман диэн. Аны Бу маны арааһата тэрийбит киһи били бобууну о попе Иване Максимове, который им иноверцам объявлял царского велического указ, чтобы будто бы их велено по указу крестить в неволю разыскать. Бу киһини булун диэн. Табыллыбат. Итаата үс сыл иһигэр урук телефон суох буолла. Интернеттен суох эбит. Хаһан ол манна кэлиэхтэрэ уже бу дьаһал тута көтүрэргэ диэн били баттаммыт. Аны ол кэнтэн ырааппат. Указ именной такар. О нечинении обид и притеснений ясашным людям, живущим в якутском ведомстве. И в контакт. Дьэ манна барыта уһур. Бэйэлэрин обычайдарынан олоруохтаахтар. Иһи кыттыһа уохтааххыт. Үһү үлэҕит тугуй? Былаас. Нолуок. Аны манна ордук тугу туохтууллар бу итэҕэл боппуруоһугар. Төрүт табыллыбат. Бэйэлэрэ хайдах итэҕэллэр да оннук. Аны урук да баар, билигин да баар казнаны уорар дьоннор. Уоруйах инчилээх киһи баар буолар, өрүүтүн баар буолар. Дьэ ону айас кэһэтиэххэ наада этэ. Бу ыйааҕынан кинилэри туохтуохха эккирэтиэххэ наада. Куттанныннар диэн эпти. Аны бу ыйааһаамай дьиктитэ диэн эпти. Туохтарга Якутске, Охотске, так и во всех острогах, зимовьях, волостях вкопать столбы и, накрыв малою кровлею, прибить и хранить. Хоруйан бараҥҥын кырыһалаан ону бартыйаан. Кровлейдан ардахха хаарга туохтаабат. Бары билдиннэр диэн. Аны туохха диэн дьаһахтарын төлүү кэллэхтэрэ. Талмаш диэн тюркский тыл, тылбаас диэн. Тылбаасчыттарга этиэххэ наада диэн. Хас старшина чаччынаҕа барыларыгар бу туһунан этиэххэ наада. Ким дьаһаах таһынан туох бэрик көрдүүр Уонна дьоҥҥутугар ол туһунан эмиэ сэрэйдиэхтээххит. Хас киһи барыта билиэхтээх, эн нолуогун дьаһааҕын таһынан ылар буоллахтара, ол киһини эппиэккэ тардыллар гына Аны туох диэххэ сөбүйдэ. Бу нолуок төлөөччүлэр билиэхтээхтэр эптиэ. Ыраахтааҕы Кинилэр тустарыгар уоруйахтара анаан эккирэтиэхтээхпит. Онтон туох таххар бу ыраахтааҕы дьаһалынан ити эттибит оннук олорбуппут биһи. Онтон дьэ ити Спиранский туһунан ааспыкка эппитим. Кини бу Сибиир генерал-губернатора буолла. Уонна бу манна дьэ били устав об управлении и народ диэн докумуон оҥороллор. Ол онно туохтаан дьэ биһи дьоммут били үгэстэрин илдьэ Иркутскайга бардылар диэн түмүктээбитим диэхэ. Иркутскайга бараллар. Аны ол барыахтара иннинэ Хака иһигэр биир уһулуччулаах дьайыы буолар. 1819 сыллаахха сахалыы кинигэ таххар уонна саха алфавита оҥоһуллар. Алфавиппыт оҥоһуллубута билигин хас сыл буолбут 206 сыл буолла. Дьэ биһи билиэхтээхпит. Биһи наар кэннигинэ өйдүү сатыыбыт. Холобура бэйэбит туохтаахпыт игин диэн. Ону Анал мен улаханнык ытыктыыбын, ытыктыыр уонна сөбүлүүр киһим баар Петр Алексеевич Слепцов диэн. Ол киһи дьэ бу кинигэни ырыппыт киһи улахан олус үчүгэй сыана быһар. Аны Евдокия Павловна эмиэ табаарыһым этэ Гуляева диэн. Бу ким святитель Иннокентий томнаах кинигэтэ тахсыбыта. Маны туохха Российская государственная библиотека туга президенэ диэн этэ оччолорго. Виктор Федоров диэн киһи эппитэ вклад мировую науку диэбит. Онно үлэлиир кэмим буолан Евдокия Павловна бу Москвалары кытта кэпсэтэн редакционнай кэлиэ киирбитэ. Бу манна кини олус үчүгэй статьята тахсыбыта. Бу кинигэлэр саха тугар туоруулаахтар Манта хаҕалаан эмиэ биһи чөдү билбэппит нэһилиэ онтон билээччи элбэх бабаллаах. Революция буолуор 126 кинигэ таххар. 126 кинигэ. Онтон церковнай да баар, уонта таха тылдьыт бар, словардар уонна буквардар. Холобура 19 сыллаах дьайыы сорохтор этэллэринэн туох да диэххэ холобура. Бу Петр Алексеевич Слепцов туох диэн суруйар. Холобура бу маны Миссионерская литература у истоков якутского литературного языка диэн. Аны холобура 200 тахха сыллаабыт суруллубут сахалыы тылбаастаммыт тыллары киһи өйдүүр. Итаата биһи тылбыт чиҥ тирэхтээх диэн этиэххэ сөп. Сөп. Онно холобура бу хайдах тылбаастаммытын уонна тугун суруйар стиль эбит. Бу торжественно-поэтический колорит биэрэр диэн эбит. Бу тылбаас диэн. Лекцияга толус үчүгэй диэн. Уонна дьиҥ сахалыы туохтар этиилэр олус сааһыланан эмоциональный, экспрессивный и формульно-образный характер биэрдит. Бу 19 сыллаатах. Уонна хаамай главное алфавиппыт баар буолла. Тоҕо биһи сахалар бэлиэтээбэппит. Иһинаа кэнники буолаатыбыт. Тоҕо диэ өйбүтүгэр баар урук тюрьма народов туох да туһата суох. Ону холобура бу сэбиэскэй кэмнээ туох баар. Бу докумуон ЯЦИК ыҥырыыта. Манна дьэ этэллэр бу чтобы легче было одурманивать трудовые массы, была введена якутская письменность. Түүһүлээн киллэрбиттэр. Которой звуки якутской речи изображались русскими буквами. То эта транскрипция употреблялась почти только для издания Библии и других церковных книг. Которые нужны были попам и чиновникам, чтобы еще больше дурманить и закрепищать якутов. Баһакалара атаҕастаары, албыннаары буһуругайбыттар. Оны билбэппин. Аны ким бу тылбааһы бу кинигэни бэлэмнээбит киһи Өлүөхүмэ аҕабыта Георгий Яковлевич ким диэн. Георгий Яковлевич ким Попов Сунтаартан төрүттээх. Сунтаартан Өлүөхүмэ чуп-чугас. Уонна аҕабыт буолан баран туохха Өлүөхүмэҕэ сулууспалыыр. Онтон сааһыран баран эмиэ Сунтаарга кэлэн олохсуйан аҕата кургун олорбут. Манныгы кэнниттэн түөрт оҕолоох, иккис кэнниттэн биэс оҕолоох. Онон сиэннэрэ дьэ Сунтаардарга элбэх буолуохтаах. Ол холобура арыый да улахан норуоппут эбит буоллар, ол киһиэхэ анаан Сунтаарга, Өлүөхүмэҕэ бэлиэлэр туруохтаах. Манныгы алфавиппытын оҥорон биэрбит. Онто почти туох да уларыйбакка эпт. Туох да уларыйбакка. Сүнньэ. Туохтар бааллар бэ буоллаайт. Бу Георгий Яковлевич Попов. Кини туһунан бу Тамара Викторовна Захарова диэн үчүгэй баҕайы историк баар. Бу кини ыстатыйата бу Якутский архив баар. Дьылҕата ыарахан оҕус. Ол быыһыгар олоххо сыыспыт да кэмнэрдээх быһыылаах эбит. Ол гынан баран кини үтүөтэ хас сүүс сыл биһиэхэ туһалыыр диир. Икки сүүстэн тахха. Аны биһиги наар латиницын дьэ биһи сахалар манныгынан туохтаабыт этибит Бу аатырбыт киһи баар эбит. Гаяс Исхак Чуваш диэн. Мин Чувашия бара сылдьыбытым. Онно холобура уонна ити билигин ол кинигэни булбатым. Туроскайга эмиэ баар этэ. Кэтэх аналаахтар, былааска кэлээччилэр. Дьону бэйэлэрин диэки тардаары эһигини нуучча баттаан олорор диэн. Эһи да бары тус-туспа алпаабыттаныахтаах диэн. Ону холобура бу Гияс алкаах диэн туох диэхүр. На тюркологическом съезде в Баку официальный докладчик, ориенталист Яковлев делил тюрков на 27 национальностей. На этом же съезде было это постановление о замене арабского языка алфавита латинским. Биһи үөһэттэн ыламмыт оҥорбут. Тоҕо диэ киитирэ өйдөөхтөр элбэх алфавиккын уларыттаххына эн бэйэ-бэйэҕин өйдөспөт буолар Мина ууруу диэн. Россияны ыраахтааҕы булан иһэн баран дөксө бу холу манныгынан ыһыахха сөп. Онон холобура этимми көннөрү тугу этэбин? Холобура бу Петр Алексеевич Слепцов наһаа үчүгэй элбэх үлэлэрдээх бу биһи тылбыт проблемаларын туһунан. Холобура билигин хаҕан тыллары толкуйдуу аһатыыбыт диэхэрт. Биэһинчи сылы быһа грамматика оҥорбуппут. Бу Дүксү кинигэтин ыһытар буолуохта. Туохха сааһылаан урут уопсай грамматика суох буолла. Онтон дьэ ким Лука Никифорович Харитоновтаах ити ыһытар кинигэни дьэ оҥороллор. Хас да үлэни улахан үлэ. Иннигэ саха норуота түмсэн хаалар. Билим былаана ити саҥа тыллары толкуйдуу сатаан иһиннэ мин холор бэйэм хана. Улахан туһан ылыахпыт суоҕа. Грамматикалаах норуоппут бии. Биэһин сыл 34-дөн биэһин сыл буолла. Мөккүөр кэнниттэн оҥоһуллубут тыл грамматика. Ото сокуон буолла. Аты тыл сокуона диэбиккит. Ону билигин дьэ талбыппытынан ким хайдах саныырынан. Онон холобура бу Георгий Яковлевич аата ааттаныахтаах диэн. Уонна үтүөтэ өйдөөх норуот буоллахпытына биһи ыналыахтаахпыт. Ити ол кэнниттэн 19 сыллаах кэнниттэн 21 сыллаах ити кини иккистээн таххар. Иккистээн таххар. Онтон дьэ онно тирэҕирэн, холобура святитель Иннокентий үйэбит оттотуттан дьэ күүстээх үлэни ыыталлар. Денисий Хитров. Тоҕо дьэ святитель Иннокентий уонна манна Денисий Хитров бар. Хака дьон улахан норуот. Үөрэх, билии туох нөҥүө хорук нөҥүө кэлэр. Уонна Хойру святитель Иннокентий хакаларга улахан ситиһиини оҥорбут. Якутская самостоятельная епархия буолбут. Ону холобура ким Дмитрий Коин сурун омоллоон уһулуччу киһи буолла. Бу святитель Иннокентий биһиэхэ духовный суверенитет, суверенитет аҕалбыт этэ. Холобура юридическай автономиябытын биһи хара маҥнайгыттан илдьэ кэлбиппит. Онтон духовный суверенитет бэйэбит тылбытынан, бэйэбит өйдөбүлбүтүнэн айыы тойоҥугар буоллахпына тугуй бу? Суверенитет. Аны хайдах үөрбүттэрин игин туһунан барыта баар. Вот эти кинигэлэр тустара эттим ити 19 сыл таһаҕалаан революция буоларылла 126 Ааспыт передача эппитим 12 сыллаах кинигэ көстүбүт. Онтон аттыттара сүнньүнэн бааллар. Онон холобура маһыныахпар ити боппуруоска хайата да тохтуохха наада. Онтон били дьэ үгэстэрбит туһунан докумуоҥҥа тиийдэхпинэ аргаай да хаҕарыйан тиийдэхпитинэ туох диэн эппитим дии били 23 сыллаахха тохсунньуга 385 тугу биэрбиттэрэ диэн экземпляр опросник ыйытыы эпти бу тугу оҥорорго үгэстэрбитин оҥорорго диэн бу тохсунньу 11 күнүгэр эбит ону уонна этэллэр бу маны эппиэттээн оҥорун диэн Бу Хаҥалас улууһун кулубата Козлов, Бороҕон Мигалкин, Нам Иван Винокуров, Мэҥэ Көстөкүүн Попов, Дүпсүн Петр Васильев, Байаҕантай Григорий Старостин уонна ким Сырмээтигэ манна бириэмэ биэрэллэр, бу манна оҥорун диэн. Били кинилэр эмиэ билиэхтэрин наада, эттим дии, юридическая автономия. Иһи тугунан дьаһалла олороҕут. Ону дьэ бу үгэстэрбит киэнэ бу докумуоммут кэллэ дии. Онно тоҕо отчуй биэрбиттэрэ диэн манна биир городские собрания ахсыс пуунна иһиттэр. Бу мунньах диэн куоракка мустар эбиппит. Онно дьэ хайдах мустарбытый этиэххэ сөп дии. Хэттэ кулуба, 106 кинээс, 100 чаччыына старшина, аны более ста товарищей диэн, ото көмөлөһөөччүтэ, холбуйааччыта диэн тылбаастыахха сөп. Уонна атын наадаларга 300 киһи. Барыта холбоон 600 киһи мустар куоракка. Ол иһин итиччэ элбэх тугу биэрбиттэр. Экземпляр эппиэттээн оҥорун диэн. Аны иккис өттүн көрдөххүнэ ол аата нууччалыы өйдүүр эбэтэр тылбаасчыттаах киһи 385 чү-чү-чү Айа сүрээх уохпут диэн этэр уустук быһыылаах. Өйдүүр дьоҥҥо биэрэллэр. Хахалыы тылынан биэрбиттэрин туһунан уһуох. Опросник. Эппиэттэрэ буолла суруктарын ньууччалыы. Ол аата иһин тугу эрэ ыйдаҥардар дьон буолуохтаахтар. Аны бу кэлэн баран дьэ үлэлэрин баһассаллар. Городские собрания диэн. Манна буоллаҕына үс ыйы быһа сылдьаллар эбит. Ол иһин ити куорат туһунан өйдөбүл ити туохтарга баар диэбит. Үс ыйы быһа куоракка олороллор. Ол аата астара, таҥастара, оҕустара. Тиэллэн кэлбит аттара дуу, барытын аһатыахха, көрүөххэ, истиэххэ наада. Аны дьэ бу сылдьаннар уже туохха үөрэнэн бараллар. Ити Степной Дума тиийдэхпитинэ онно этиэхпит, били подряды үллэстии аҕаланар. Таһаҕастааһыҥҥа төһө хаччыный, хайа улуус төһөнү ыларый, онтон хайа нэһилиэккэ төһөтө барарый диэн. Аны бу үгэстэрбит элбэх этэ. Ол иһин мин бүгүн үһүн эрэ тохтуохха сөп. Холобура биир туохха бииригэ киһи барытын да туохтаабат, этэр кыаҕа суох. 11-ис туохха түһүмэххэ этиллэр. Наследственное преемничество княжеского и старшинского достоинства. Ол это биһи баһылыктарбыт, кулубабыт уонна кинээстэрбит хантан туохха олоҕуран талыллалларый дуо, ананалларый дуо диэн. Ону мин билэрбинэн, баҕар билбэтим, только сахалар бэйэлэрэ суруйбут докумуоннара төрүттэрбит туһунан бу манна баар, өбүгэбит туһунан. Хас да бу биэригэ эттибит биһи Омоҕой уонна Эллэй диэн. Ону дьэ биһи дьоммут суруйаллар. Предки наши в самой глубокой древности, как из словесных преданий старшин известно, были два человека. Один из братских Омоҕой, другой из татар Эллей. Кое по известности были хорошие породы из князей для переискания свободной и полезной к поселению своему земли, нашед таковую здесь по удобности и хорошему местоположению, немедленно обратясь, вывезли потом из мест пребывания своих семейств, пригласив и ближних родственников, и людей своих с собою. Тэрээһиннээхтик кэлбиппит. Били Боло киэнигэр Говоров туга баар тыл тоһуллубут номох. Онно дьэ хас сыл айаннаан кэлбиппит, хайа сирдэргэ Өлүөхүмэҕэ тохтоон кыстаабыппыт, онтон эһигитигэр ханна кэлэн кыстаабыппыт туһунан баар. Ол аата наһаа туох буолбатах, бэйэбитин урук-уруккуттан билинэбит. Сылын эрэ дьэ чуолкайдыахха наада. Биир этиигэ эппитим дии били Руническай сурук тыһыынча сыл анараа өттүнээ диэн били биирдэ эрэ баар ким кэннигэр Алексей Павлович Окладников диэн. Аны холобура этиэхтэрэ бу хас сыл киһи олорор дьуо кэнтэн манны ол аата кэлбиппит хойут биллибэт. Ону Гаврил Васильевич Ксенофонтов эмиэ улуу киһибит этэ. Холобура Романовы диэн ыраахтаах хас сыл олорбуттара 300 сыл олорбут. Омоҕой били наследственный диэтит. Уола Омоҕой, сиэнэ Омоҕой, Омоҕойдор эбэтэр. Баараатаатым буолар. Токо Омоҕой хаана диэн. Оннук батта. Онтон эллэ хайа кэмҥэ кэлбитэ билбэт. Омоҕойугар кэлиэн сөп буолар. Хойутаан. Онно Омоҕой барбыта, эһээбит, хос-хос эһээбит быраата да убай. Уонна номохторго ити этилэр Качук диэн туох баар Елена. Ити тюркскай тылдьыттарга көрдөххө, ол Севартян кинигэ көрдөхүнэ көч көспүт сирдэ. Динна тюркскай саха тыла биһиэнэ Динна тюркскай көспүт сирбит онтон. Уонна манна кэлбиттэрэ диэн. Уонна здешний край обселили оной и сделали полезным для потомков своих и родившийся от них народ, называющийся якутами, состоит ныне почти до 70 тысяч мужского пола дождь. Этон тыһынчыбыт. Аны тыһыппаралары көрдөххө сөп Холобура биир интириэһинэй статья баар Андриан Борисов киэнэ. Эмиэ Якутский архив тахсыбыта. Онно туох диэн 1719 сыллаахха саха 35 тыһыынча күүс этэ диэн. Кини туохтуур. Онтон 1997 сыллаахха бүтэһик переписка 227 400 киһитэ. Ол аата революция буолуорулла биһи хас сыл буоларый доҕор 200 кыһыл устата алта сыл түөрт дэһэтити улаатабыт ахсааммыт. Ол ата һин үчүгэй соҕустук тэринэ олорбуппут буолар. Куһаҕан ыаллар үөппүт буоллар ахсааммыт алта ыала ордук элбиэ буолла. Уонна бу сыыппараны этиэххэ сөп буо. Сыыппараларынан анализтаан манна биһи ахсааммыт атын норуоттарга холоотоххо быдан түргэнник эбиллэр диэн уонна дөксө бу Скобелев диэн үлэтин этэр. Туохха Скобелев пишет диэн о высоком уровне жизни якутов и о том, что эпидемии не сильно повлияли на численность. По-видимому, это так бу ким билэр. Осынан туох диэн эбит. 400 сыллаах кураппыт. Сааһырбыт дьон буоллахпыт. Аны биһи улуусаларбыт, болуоссаттарбыт ааттара үгүстэрэ сүүрбэһэ сүгэ диэннэрэ. Ол не биһи суох курдукпут. Эпт. Хуох Ким да кэллин. Омук киһитэ кэллин, Россия киһитэ кэллин. Ханна кэлли бу сэбиэскэй кэминнээх куорат диэк. Биһиэхэ баар буолуохтаах холобура куорат үөскээбиһирэ ким киэнэ? Өйүк диэн сирэ диэн. Кэргэнэ Борҕон дьахтара. Ону ити университет тура Троицкай церковь ол онно турда. Аны бу сылларга кэлэн барбыта Фердинанд Врангель. Уһулуччу киһи. Государственный деятель. Туохха министр, морской министр диэн буолар. Бу Спиранскай эттим. Аны Анжу кэлэн барда. Ааспыкка этити. Тоҕо биһиги дьон ааттаабаппыт? Биһи кинилэргэ анаан улахан сквер эбэтэр тарҕатан туран барылары бэлиэ туран хайа да киһи кэллэҕинэ соһуйан ытыктаан барар курдук. Саха норуота өйдөөх норуот эбит. Кини үөрэппит дьоҥҥо махтанар эбит. Махтаммат норуот улахан өйө суох киһи кылгас өйдөөх. Кылгас өйдөөх киһи уһунньута суох. Ол иһин биһиги бу сылларга хайаатар да бу Врангелия хатта эттэхинэ Русское географическое общество тэрийсибит. Тоҕо киниэ туруохта? Онук батта. Онон киһи аатын ааттыахтаах киһи олус элбэх. Россия бэйэтин билиэн баҕарар буоллаҕа. Инньэ гынан өйдөөхтөн өйдөөхтөр биһиэхэ ыытыллар. Беринг экспедицияты. Бииртэн биир уолуччу элбэх. Куоракка кэлэн Дьокуускайга хас сыл олорбутай? Онно эмиэ билиэ туруохтаахпын. Оччоҕуна ким даҕаны ити полпред бүгүн көһүннэ диэтэ. Кини килэмэ хаата кибекке сүгүрүө Россия эрэ буолбакка эһэртэ аан дойдугу аатырдыбыт дьоннор. Биһиги оччоҕуна байан иһиэтибит. Аны биһи оҕолорбут туохтан киэр туттан иһиэхтэрэ. Биһи бу дьону кытта сибээстээхпит. Ити Спиранская эттим дии, телевизорга бу соторутааты уонча хонно буолла. Биһи дьоммут революция буоларыла мактаммыттар экен. Хаата табличка турар. Хойуккааҥы мин биир баҕаһынан Сибиряковка оҥоһуллубута. Иннокентий Михайлович. Ити 1925 Академия наук экспедицията кэлэн барбыта Академия наук. Онно үгүс үлэлэр революция иннинэ Сибиряков диэн. Киэн туттар Пекарскайбыт сылдьыса хачытын 2000 рублей Көмүһүнэн биэрбит кимий? Иннокентий Михайлович Сибиряков. Туруохтаах. Саха тылын, саха культуратын, саха тыынын уһаппыт. Киэн тылдьыта буолаллар арыы ыарахан оҕус буолар. Мин иннэ диэхинэ. Онон холобура бу өттүн ити туохха киириэх инник түмүктүөххэ хайаатар даҕаны биһиги. туохпутун, махталбытын, ол это өйбүтүн, ол это уһуннукпутун көрдөрөн ити дьону ааттыахтаахпыт уонна үйэтитиэхтээхпит. Уонна хака эрэ киирбитэ холбоспуппут 400 сыл. Ону хаттаан туох үтүөнү аҕалбытын эбэтэр үгүстэр наа куһаҕаны көрдүүлэр. Куһаҕаны аҕалбыппыт онтугатын кытта этиэххэ. Ахсааммыт элбээбит уолаттар туора үчүгэй буолла. Дьон быһыытынан олордох. Эстибиппит тылбытын кинигэ таһаарааччы бу туохха үөҕэр этиитти бу биһигини албыннаары бу дыксы туох оҥорбуттар. Онон мяһыныахпар ити өттүгэр биһи үйэбитин уһатыахпытын. Биһи уһаан биэриэхпит. Барбытар ааппыт дьоно кинилэргэ дарым да наада. Ити биһиэхэ наада аҕаларга.